Chweg, Chris Gwyn. Yng Nghwrs Cosby, Aberystwyth wrth i Mendes. Gymryd y gic, mae'n cael ei ffenio nôl gan Ebbe. A'i chlirio oddi ar y lein. A Kieran Smith yn y pen draw. Yn codi ergi dros y bar. Pete. Cliriad. Yn syrthio i Kieran Smith. Will Evans. A Shannon. Shannon yn ergydio. A mi wirodd hi. Oedd hi ar un o amddiffynwyr. Yn tad o'r bar. A mi syrthiodd hi yn berffaith i dyn Ebbe. A gwta fis ers iddo fo ymuno fod Bala. Mae o'n sgorio i bedwerydd gol i'r gwynion. Cic hir. Gan Ramsey. A cyffyrddiad da ymlaen at Ebbe yn y cwrs Cosby. Ebbe! A mae o'n cael ei ail. Ac yn ôl 19 munud o'r ail hannar. Mae'r tîm cartra bellach efo troed yn y rownd gynderfynol. Yr ymwelwyr dal i drio ffindio ffordd nôl i mewn i'r gêm. Taliad yn cael ei ffenio allan. Fil yn croesi troma. Peniad yr eilydd Jonathan Evans. A mi oedd hwnna ar y targed. Mi oedd rhaid i Ramsey gael ei law ati. A'r golwr yn troi y bel dros y bar. Franklin. Heibio i Smith. Allan at Wyn. A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y lein. Aber yn mynnu bod nhw'n heiddi cic o'r smotyn. A'r Bala wedi clirio. Ond eto, yna Don Felyn arall yn dod yn ôl teg at gol y tîm cartra. Franklin yn taro'r bel ar draws at Fil. Croesiad Fil yn cael ei hannar chlirio. Franklin! Nach i gol! Harry Franklin ar y ddoli o ddim am llath. Ac ar ôl cyfnod o ryw 10 munud da iawn i Ebbe o'r diwedd fan wedi cael ei heiddiant. Fil yn disgyn yn ôl at ochr i gwrs Cosby i helpu fo'r amddiffyn. Bel yn cael ei lansio ymlaen eto i gyfeiriad Jonathan Evans. Evans yn rheoli bel yn dda! A fe gath o ergyd ar y targed. Doedd hi ddim yr ergyd gryfa. Di-gyfeiriad a Blair gan Matthew Jones. Bel yn cael ei tharo ymlaen. Ebbe, mae gen Ebbe. Gymort i mewn iddo fo. Will Evans ydi hwnnw. Evans yn codi ben. A di ergyd o'n cael ei arbed.